ungekahle umuntu ongithatha ngithela ukugqibela ilizwi elesixhenxe manje libeke ngokwami ndiyavakalelwa Mohammed esekhaya evuma ukuthandaza ndiyavakalelwa Mohammed esekhaya evuma ukuthandaza ndithi mfuthu wami ayigaba bonke abathi inkosi abasawungena obomkani bamasulu Ewe tata, ewe tata. Ithena leli tata kulo muntu ungitata ndithe igaba bonke abathi inkosi abasayingena ubumkani bamezulu Ewe Nkosi. Amen. Amen tata. Xa ndicabisa lento ndicacisa ndicazulula Mohammed esekhaya evuma ukuthandaza namhlanje tata umfundisi tata nawe tata uphawuthe abanye abantu abelapha namhlanje base kuba kuqhalela nkomo iphaphandle kube ibhasika kuyaziwa uba kuzawutyiwa amentule abadleli nawe masiqole kudala sakubiza apha uthi hayi impangelo hayi imoto yathi namhlanje pheliwe ukhona Amen tata. pheliwe namhlanje ukhona sesimanje sisithetha kulo muntu tata futhi ubatshaya ithetha uthi izwi lenkosi ayigaba bonke abathi inkosi abazawungena ubumkani bamazulu Oh. Ngiyaphinda nangoku Mohammed yami evuma ukuthandaza abanye bazele la nkomo iphaphandle esiqhele ubaba mbalwa apha kwezisitulo ungabikho bantu namhlanje kuqheliwe bayavumbuluka nomazwe lokugqibela kudala ecaweni wena suthi yu mntanami eKristu wena uba khona suthi yu mntanami nabo thando bamkicawise ngowandrum babuya ngoku sasino forum sikwazi ukwazi umnikelo lenkomo ayigaba bonke abathi inkosi abazongena ubumkani bamazulu Amen. abanye bazelela nkomo ngelishwa Mohammed esekhaya izawutywa ngabefundisi ngelishwa Mohammed esekhaya izawutywa ngabefundisi ithi incwadi yeBhayibhile yafika inkosi eGetsemane yathatha isonka yathi izawutywa ngabapostile kuphela aphula kulo vesi nditha igaba bonke tata uphawuthe ndiyayiphinda abathi nkosi abasangena ubumkani bamazulu cela nibambe nigoduke emakhaya Mohammed esekhaya evuma uthandaza nejonga le ncwadi abothandwa aba bazelela nkomo iphaphandle ndifike uthando tata esebibengweni engakakhanga khuphe nomnikelo ayigaba bonke abathi inkosi ndifike usembengweni wena ungakhange unikele kubetha imali lenkomo ndifike usembengweni ndizayiphaka ngokwami inyama madoda sakwabizitya tata xa ndisihla pulpiti nasekhaya Mohammed evuma ukuthandaza ayingabo bonke abathi inkosi siyafana mntanam Ewe tata. abathi inkosi abazongena unga nawe uzuze neplate yami kuwe ndiyibone uze neplate yakho kum ndiyibone andikuthembi mntanam Mohammed evuma ukuthandaza abanganikelanga sibabhalile encwadini xa nizophaka sisi nobadinza apho ndicela nikhuphe la ncwadi incinci xa nizawudla cela nivume ingoma nina kwaye lasekhaya evuma ukuthandaza abethule ebandleni ayigaba bonke abathi inkosi ayigaba bonke nangoku abazawutya amen ndibona mameli volo phakani